Mwapoleni bonse mukwai. Ndesubila pali ino nshita namunjishiba. Nine Agnes Bwalya, membala wa kabungwe aka Progress Savings Group. Bamembala mu kabungwe kesu balakongola inshita ne nshita. E ico pali ino nshita bonse natukwata inkongole. Takwaba uwaba mu bwafya pa kufwaya ukusungisha ulupiya ulwingi. E ico tatusakamana nga cakweba ati kuli bamembala abo abalefwaya ukusungisha ulupiya ulwingi ukufika pa mpendwa yapeelwa. Lelo bonse twalishiba abantu abakweba ati baliba mu bwafya pa mulandu wa kukongola ulwingi. Mu kabungwe kesu tulalesha abo abantu abalefwaya ukukongola ulwingi ukucila pa mpendwa yapeelwa. E ico tulabepusha no kubeba ukutila batontonkanyepo bwino pa fyo balefwaya elo kabili nefyo bakabwesha. Kuti cawama twakwata ulupiya lwesu mu kabokoshi ukucila ukukwata bamembala ne nkongole ishingi abo abakafilwa ukulipila. Bamembala balakongola pa mulandu wa fintu ifingi. Limbi kulipila abana ku masukulu, limbi kukwata ifyakulya ifingi, elyo bambi ni pa mulandu wa makwebo yabo. Twalishiba bambi bamembala bakongwela ukulipila inkongole shimbi. Cawamapo ukukwata inkongole ku kabungwe ukucila ku muntu umbi. Inshita imbi abantu bakongwela ukubika ulupiya ulwingi capamo pa kushita incende nangula icitekwa, elyo bambi kubika pa ng'anda. Ico cili fye bwino naco, tatwaba cimo cine. Abantu balakongola pa mulandu wapusanapusana, icikulu fye bakonka ulupapulo. Ici e cintu icikankala, ukukonka ulupapulo. Twalishiba ati ulupapulo lwesu lulanda ati kuti twakongola fye imiku itatu ulupiya twasungishe. Lintu twaleyamba, bamembala abengi balilandile ati tulabeko kuli ili funde, pantu balefwaya balekongola ulwingi. Cakutotela ba Lesa, twalibukisha ulupapulo lwesu no kubeba ati awe, nangula bali abakalamba ba mu mushi wesu. Twalishiba ati ukukongola imiku itatu e funde ilikankala mu lupapulo lwesu. E ico tatwakaleke umuntu onse ukanalukonka. Ngefyo ciba pa kulemba ulupiya lwa kusungisha, tulaba abashininkisha na pa kulemba inkongole bwino bwino muli bucishinka. Elyo cikankala okumona ati membala onse aishibe ifilelembwa nefyo afwile ukulipila. Tulebukisha bamembala ati ni ncito yabo pamo nga bamembala basuma abakabungwe ukushininkisha ukutila nabeshibe ifilecitika. Tulabeba ati nga cakweba ati nabakwata ilipusho pa filecitika, tebeka abakwete ilipusho iyo, lelo ebakubala okukwata icilumba ca kwipusha. Moneniko efyo tupoka nefyo batulemba mwibuku pa kupoka inkongole mu kabungwe kesu. Ibukisheni ukutila ati ukukumana kwa namba 4 kukumana kwa kupeela amaloni. Nga kulongana kwa kupeela amaloni, kalemba alabilisha indalama ilipo eyo bamembala bengakongola. Pakubala bamembala bonse abakwata amaloni bafwile ukubwesa pakuti indalama yabikwa pamo. Twalamona ifyakupoka amaloni muli ubu bunkolanya ubwakonkapo. Elyo nga cakuti ukusungisha kwa ndalama no kubwesha kwa maloni kwapwa, indalama tabashibika mu kabokoshi, shishala panse pakuti bamembala kuti bapoka amaloni. Icakubalilapo, uwakumupando aleta balefwaya amaloni. Bamembala balefwaya amaloni balanda impendwa balefwaya. Ico balefwaila loni. Nelyo bakabwesha. Ibukisheni ukuti inkongole taipitilila pa myeshi 3. Kalemba alashininkisha ukuti membala onse ulefwaya loni takweteko inkongole ku kabungwe. Elyo membala alisunga impendwa yakuti kuti asenda loni ukulingana ne mpendwa 3 iyo asungisha. Elyo ba membala balefwaya ukukongola na bakalemba bashininkisha impendwa balefwaya iya maloni. Kalemba alasankanya impendwa ba membala balefwaya no kushininkisha ukuti indalama balefwaya epo shili no kukumana shalakumana. Ba membala balakabushanya no kusuminishanya. Limo kulaba ukuti impendwa ba membala balefwaya yapitilile indalama ishilipo. Nga cabe fi, uwakumupando alepusha ba membala abalefwaya impendwa inono nelyo abangalolela no kwisasenda limbi. Uwakumupando alakonkanyapo ukwipusha mpaka impendwa ba membala balefwaya ukukongola yakumanina. Elyo amaloni nga yasuminishiwa, cila membala umo na umo balesa ku ntanshi mu kusenda indalama bakongwele. Onse membala alakwata ibula lyakwe mwibuku apakulemba inkongole shabo. Natuloleshe pali bapelegiya. Bapelegiya balefwaya ukukongola ukufuma kwibumba kabili iyi ni loni yabo iyakubala. Ubushiku bakongola bwalembwa. Apakulemba ukuti balipila takuli kulembapo pantu elo bapoke inkongole elo kabili tabalelipila kano pakapita imilungu 4. Indalama bakongola yalembwa. Neyo balingile ukulipila pa kubasuminisha ukukongola yalembwa ukubomfya itebulo lya kusanshishapo. Ibukisheni ukuti indalama iyakulipilisha kuisansha fye umuku umo pa milungu 12 eyo uwakongola afwile ukwikala ne nkongole. Elo nomba mwasansha inkongole kabili neyakulipilisha pa kukongola. Bakalemba elo balemba ishiwi impela panshi ya filembo ukuculuka emilaini 3 pe bula lya nkongole. Ici cilelanga ukuti inkongole ikalipilwa yonse nga papita imisonkano 3 iya kukongola. Nga cakuti ba membala balefwaya ukukongola yakubwesha pa milungu 4 konse konse 8 weeks, ishiwi impela kubika panshi ya malembo ukuculuka imilaini 2. Lilya fyonse ifi fyalembwa, ba membala balapokelela ulupiya bakongola no kusaina basaina. Elyo bonse abakongwele basende indalama, bakapenda ba ndalama balapenda indalama ishishele mu ndalama sha kukongwesha no kubilisha impendwa kuli ba membala. Confirmed 126. Kalemba alalemba impendwa mu chiputulwa cha cash mwibuku. Ibukisheni ukutila ati ukukumana kwa namba 4 kukumana kwa kupela amaloni. Ibukisheni ukuti kuti mwatamba ubunkolanya imiku ingepo mulefwaila. Elyo shininkisheni ukuti umuntu onse mukabungwe kenu akwate inshita ya kutamba. Bomfyeni ubu bunkolanya ne filimo fyonse pamo nge cilangililo nga mulefwaya ukusambilisha akabungwe kambi.